Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны ихаҭарнак ҷыда, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа далацәажәеит Урыстәыла арегион ҿыцқәа ԥшьбеи ҳтәылеи рус еицура шибо атәы. Тҟәарчалтәи атеатр аҿы имҩаԥысит аԥсшәахь иеиҭаго Мар Баиџьиев иҩымҭала аспектакль аԥхьарбара. Иахьа инаркны Аҟәа аԥкьаҭ ду асразы аицлабрақәа рымҩаԥгара хацыркуп. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Кавказ ахақәиҭтәразы аибашьра иалахәыз Аԥсны инхо аветеранцәа адныҳәаларатә шәҟәы рзааишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп анемец фашисттә ар еилаԥыхха ишышьҭаҵаз 80 шықәса раԥхьа. Ари ҟалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан акырӡа зҵазкуа хҭысны. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәара иаашәырԥшыз афырхаҵаразы, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ҳәа азгәаҭоуп Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи Аҟәатәи аҩны Москвеи Урыстәылатәи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа, Кавказ ахақәиҭтәраз аибашьра иалахәыз аветеранцәа Нона Дорофеева, Ердовас Сильвиан, Екатерина Синявская, иара убасгьы Сталинградтәи Курсктәи аибашьрақәа ирылахәыз Валентина Шульгинеи ирҭааит. Дара аветеранцәа рнапаҿы ирырҭеит Урыстәыла Ахада иҟнытә адныҳәаларатә телеграммақәеи ашәҭқәеи. Аветеранцәа аҳәара ҟарҵеит Владимир Путин иҭабуп ҳәа иарҳәарц, дара рганахьала еснагь азҿлымҳара ахьыҟаиҵо азы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озгани Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа реизааигәатәра азҵаарақәа ирылацәажәеит. Уи убасгьы иалахәын адепутатцәа Беслан Ҳалуашь, Дауҭ Хәытаба, Инар Саӡба, Бадрик Ԥлиа, Нарсоу Салаҟаиа. Лаша Ашәба Кристина Озган иҭабуп ҳәа леиҳәеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара азеиԥш социал-економикатә программа ашьақәыргылара аус адулараҿы лџьабаа азы. Кристина Озган адепутатцәа ирзеиҭалҳәеит жьҭаарамза 17 рзы Москва аусутә гәыԥ аилатәара шымҩаԥысыз атәы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа дҟаҵоуп Урыстәылатәи арегионқәа Донецктәи, Лугансктәи республикақәеи, Херсонтәи, Запорожтәи аобластқәеи рыҟны атәыла ахада ихаҭарнак ҷыдас. Ажурналистцәа рзы аминистр имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы дазааҭгылеит ҳаԥхьаҟа арҭ арегион ҿыцқәеи Аԥсни реизыҟазаашьа аҿиара дшахәаԥшуа атәы. Иара убасгьы ашықәс нҵәаанӡа агуманитартә цхыраара шдәықәҵахо атәы иҳәеит. Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәеи Аԥсни аус еицыруеижьҭеи акрааҵуеит. Аԥсны Ахада ихаҭарнак ҷыда уаҟа аус иуа аҭагылазаашьа ахьаԥҵахаз, жәаҳәарада, ишьаҿа бзиоуп, иҳәеит апресс-конференциа аартуа адәныҟатәи аусқәа аминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Донбасс аҭагылазаашьа уадаҩуп, ицоит аибашьра. Аԥсны иахьынӡалшо ацхыраара ҟанаҵоит, жәаҳәарада, уи краҵанакуеит, иҳәеит Ираклий Ҭыжәба. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит 2014 шықәса раахыс 150 тонна инарыцны Урыстәылатәи арегионқәа Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәеи Херсонтәи, Запорожиатәи аобластқәеи агуманитартә цхыраара шрырҭахьоу. Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәа 2022 шықәса рзы Аԥсны ианазханаҵа ашьҭахь ҳусура амҽхак еиҳагьы аҽарҭбааит, иахьагьы аусура ҳаҿуп, иҳәеит Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәеи Херсонтәи, Запорожиатәи аобластқәеи рҟны атәыла ахада ихаҭарнак ҷыда Лев Кәыҵниа. Уатәи аҭагылазаашьа 14 шықәса раахыс аус адаулоит аҳәынҭқарра напхгарала, иҳадырҵо адҵақәа наҳагӡоит, нас агәыҳалалтә маҵура мҩаԥаагоит, ахаз-аақәаз ыҟоуп, иҭахаз рхыԥхьаӡара маҷӡам. Убырҭ зегьы рзыны ҳара ацхыраара еснагь ирзыҟаҳҵон. Уажәтәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала, иааизар акәхап аамҭа, иҵегьы инарҵаулан убри аус азнеира. Избан акәзар, ԥыхьа доброволеццәа ҳәа изышьҭаз уажәы зегьы ар ркомандалахь иаҵанакуеит. Уа иаҭахуп даҽакала азнеишьа. Ҳәарас иаҭахузеи, аидгылара аҭахуп, аусеицура аҭахуп. Иаҳа усура арманшәалоит, уара ишу аҳәынҭқар ахьӡала уара унапы иану азҵаарақәа, аҭҵаара, ацныҟәара. Апресс-конференциаҿы иҳәан, ашықәс ҿыц аламҭалазы ҩаԥхьа Урыстәылатәи арегион ҿыцқәа рышҟа агуманитартә цхыраара шдәықәҵахо атәы. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаҩы изин азы аҭакԥхықәра зду Анас Кьышьмариа далахәын ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аԥышәеимдара иазкыз абыжьбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Ари афорум аҿы иҟан адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы рхаҭарнакцәа. Анас Кьышьмариа афорум аҟны ажәахә ҟалҵеит. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Венесуелеи ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра зду анапхгаҩцәа рыбжьара аилибакааразы амеморандум анапаҵаҩын. Убасгьы ас еиԥш амеморандум Аԥсни Никарагуеи рыбжьара анапаҵаҩра азырхиаразы аиқәшаҳаҭра алыршан. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа раарыхреи арахә рааӡареи рзы иаарту аконкурс рыланаҳәоит. Уаҟа иазгәаҭоуп аусура аиҿкааразы ақыҭанхамҩатә аалыҵ аус адуларазы амаруга ҷыда аахәара, иара убасгьы ақыҭанхамҩатә обиектқәа рзы аргыларатә материалқәа, ашьамаҟа, аԥсыӡ, аԥсаатә, дара рхәы аанда ахкааразы ашьаҟақәа раахәара уҳәа убас егьырҭгьы. Аконкурс ашҟа арзаҳалқәа рыдыркылоит жьҭаарамза 27-нӡа. Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә акомедиатә театр аҿы имҩаԥысит Марба Еџьиев иҩымҭала иқәыргылаз «Асабша ашьыбжьышьҭахь» захьӡу аспектакль аԥхьарбара. Ари атрагикомедиа аԥсшәахь еиҭеигеит атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор ақәыргылаҩ Сырбеи Сангәлиа. Еицырдыруа ақыргыз драматург Марба Еџьиев испектакль «Асабша ахәылбыҽха» акыр аԥсуаа ҳабзазара иазааигәоуп. Ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи рҟынтәи ианыԥшуа рацәоуп. Ақыҭантәи ашкол арҵаҩы Қарбеи Москва аҵара зҵоз иҷкәын аԥсшьара мшқәа рзы аҩныҟа дааит. Иҭаацәа ргәырӷьара ҳәаак амам. Иара данаауаз дааигеит аҵара ицызҵоз хатә ҩызас иигаз аҭыԥҳа Ашьна. Лара лҭаацәа ирҭаххеит рыԥҳа заҵә уаҩы ишимбац ачара лзырурц. Аспектакль арежиссиор Сырбеи Сангәлиа иҳәоит, атрагикомедиа аԥсшәахь ианеиҭеигоз гәыҩбара шимамыз ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа ишыргәаԥхо азы. «Асабша ашьыбжьышьҭахь» ҳара ҳҿоума, даҽа милаҭк рҿоума, еиҳаракы изыдҳәалоу, нас, агәырӷьароуп, ачароуп, асабша ашьыбжьышьҭахь иҟарҵои, анкьа аԥсуаа ачарақәа уахынлакәын ианыруаз, аха нас уажәы ашьыбжьышьҭахьоуп еиҳарак ианыруа. Аха хаҭала ара уажәы ачара мацара аӡбахә акәӡам иаҳәо, ари иаҳәо иоуп, ачара закәи, ари насыԥуп. Ари насыԥуп, ари гәырӷьароуп, ари гәырӷьара ду, анасыԥ лаша иҟалараны иҟаз, изыҟалоу, изыҟамлоу, изыдҳәалоузеи, насгьы ишԥазнеитәу ҳәа абри хықәкыс иамақәоу рацәоуп азыҳәаны, ҳара иаҳәо ақәоз ҳгәаԥхан, иалаҳхит, еиҭаҳгеит аԥсышәала, излауаз ала, аԥсуа рыԥсҭазаара иазааигәатәны излаҳалшоз ала иҟаҳҵеит. Аспектакль аԥхьарбара рҽазыҟарҵон шықәсык аҩныҵҟа, ҿыц иҟаҵан адекорациақәа, ааԥхьара рыҭан актиорцәа ҿарацәагьы. Шықәсык аҩныҵҟа иҿыцу спектакльк ақәыргылара атеатр ареспублика акультура аминистрра аплан ала иадуп. Ишдыру еиԥш, уи ахарџьи аџьабааи маҷымкәа иацуп. Ҳаусура еиҵазырхо ҳәа акагь ҳамам, еснагь ахаҵгылара ҳарҭоит, иҳәоит атеатр адиректор Адамыр Гәынба. Ҳара есышықәса акультура аминистр ашҟа аплан алаҳҵоит, иқәҳаргылараны иҟоу аспектакль ахьӡ, уи иаҭаху ахарџь, заанаҵ аплан шьақәҳарӷәӷәоит, нас асахьаркыратә напхгаҩы исыдигалоит, сара ишьақәсырӷәӷәоит, убри ала нас акультура аминистр ашҟа инаҳашьҭуеит. Раԥхьатәи премиероуп, ҳара ус планла иҳадуп, шықәсык ахь знык аҭыжьра. Уи ҟалоит, нас ҩ-спектакль, х-спектакль ҳара ҳхатә харџь ала инеиҭҳажьыргьы ҟалоит, хымԥада, аха сынтәа нас абри аспектакль Марба Еџьиев иҩымҭала иқәҳаргылоит апремиера ҿыцны, нас ацхыраара ҳарҭеит аҳәынҭқарра аганахьала. Сааҭк еиҳаны ицоз аспектакль ахәаԥшцәа агәахәарыла ирыдыркылеит. Агәрагарагьы аадырԥшит атрадициа бзиақәа змоу, хьӡи-ԥшеи згым Тҟәарчалтәи атеатр аԥхьаҟагьы аҿиара шаиуа. Ари атеатр атрадициа ду змоу театруп. Иахьа иаҳбаз артистцәа даара ибзианы ихәмарит ҳәа абри азы агәаанагара сымоуп. Аринахысгьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, абзиарақәа рԥеиԥшхааит. Абри Тҟәарчалаа рхан ду иақәнаго ауааԥсыра абраҟа иҟазаап, убри иахьеи сареи исбар рҭаххеит, абзиара рԥеиԥшхааит, абзиара рымазаап. Ашықәс нҵәаанӡа аспектакль дырбараны иҟоуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара амза 23 рзы Аҟәа аԥкьаҭ ду асразы аицлабрақәа рымҩаԥгара аартын. Уи хьӡыс иамоуп «Аиааира ахраҿы». Имҩаԥысуеит Урыстәылатәи аԥкьаҭмпылтә тур аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аицлабрақәа рымҩаԥгара аиҿкаараҟны адгылара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Шәахәаԥш атурнир аартра аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ҳтәылаҿы аԥкьаҭмпыл ду азы аицлабрақәа лассы-лассы имҩаԥыргалоит, хатәгәаԥхаралатәи еиԥш апрофессионалтәгьы. Иара аларҵәара бзиа змоу спорт хкуп, уи иазышәарыцо аспортсменцәа қәыԥшцәа маҷҩым. Убри хықәкыс иҟаҵаны, аҭыԥантәи аԥкьаҭасратә клуб «Аҟәа» анапхгара ирыӡбоит аԥкьаҭмпылтә турнир «Аиааира ахраҿы» аиҿкаара. Иара мҩаԥысуеит Урыстәылатәи аԥкьаҭмпылтә тур аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аспорттә еицлабра азкуп ҳиааира 30 шықәса ахыҵра. Аҟәа имҩаԥысуеит ари аҩыза ахҭыс раԥхьаӡа акәны. Агәыӷра ҳамоуп есышықәса ари аҩыза аицлабрақәа рымҩаԥгара. Алҵшәа бзиагьы ҳхәыҷқәа иаадырԥшып ҳәаны ҳгәыӷуеит. Ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит ҳҩызцәа, акомпаниа «Премиум», акомпаниа «А-Мобаил», акомпаниа «Аинлан», азҿлымҳара ду аадырԥшит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп. Аицлабрақәа мҩаԥаагоит мчыбжьык, амш иҳанаҭоит ҳәа ҳазыԥшуп, иҳанаҭар ахәаша аҽны афиналтә хәмаррақәа мҩаԥаагоит. Аԥкьаҭмпыл азы атурнир Аԥсны амҩаԥгаразы аиҿкааҩцәа аԥкьаҭмпыл асразы Урыстәылатәи Афедерациа ашҟа арзаҳал рыҩит. Иҳәатәуп ҳреспубликаҿы аиԥш зеиԥшу атурнир раԥхьаӡа ишымҩаԥысуа. Убри азы ахԥатәи аҩаӡара аманы амҩаԥгара иақәшаҳаҭхеит. Анаҩс аицлабра анхыркәшахалак алҵшәа бзиа ҟалар, аиҿкааҩцәа аԥкьаҭмпыл асразы Урыстәылатәи Афедерациа ашҟа аҳәара ҟарҵоит иреиҳау аҩаӡарақәа рыла атурнир аԥхьаҟа амҩаԥгаразы. Урыстәыла еиду ареитинг ала иҟоуп. Ари реитингтә еицлабрақәоуп. Ахԥатәи акатегориа ҳәа изышьҭоу ари акатегориа иреиҳау иахь иазааигәоуп акатегориақәа, ахәыҷқәа реитингла алшара змоу рхы аладырхәуеит. Аӡбаҩцәа аҭыԥантәиқәа роуп, ари имҩаԥааго акатегориа, ҳара аҭыԥантәи иҳамоу аӡбаҩцәа рквалификациа злаҟоу ала имҩаԥыргартә иоуп. Ҳара ҳанааиуаз, абри аиҿкаара зегь ҳаналагоз, акортқәагьы анеиҿаҳкаауаз зегьы, арҭқәа зегьы апроектқәа ҳхы иҭан, арҭ зегь наҳагӡар акәын, иацы иаҳзыҟамҵаз иахьа иҟаҳҵоит, арҭ планла иааиуа хҭысуп. Убри ҳара есқьынагьы есышықәса азҿлымҳара ду аҳҭоит, аицлабрақәа мҩаԥаҳгартә еиԥш. Аԥкьаҭмпыл ду азы атурнир еизнагеит 50-ҩык инареиҳаны Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә аспортсменцәа ҿарацәа. Атурнир иалахәуп ақәратә категориақәа ҩба ирыҵаркуа, 13-17 шықәса зхыҵуа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Аԥхьахәтә ҳамҭақәеи ахраҿақәеи ргаразы еицлабуеит иакәу аразрядқәа змоу реиԥш, еилаԥсоу аразрядқәа ирыҵанакуа аспортсменцәагьы. Урҭ дыруаӡәкуп ари аспорт хкы иазҿлымҳау аҭыԥҳа Алиа Ҵнариаԥҳа. Сара аԥкьаҭампыл сасуеит 4 шықәса. Сара даара исгәаԥхеит аԥкьаҭ ампыл ахәмарра, насгьы аԥкьаҭампыл даара, аспорт даара иԥшӡоуп. Сара иахьа Урыстәылан иааиз аспортсменс исыхәмаруеит. Иахьа аиааира згәаԥхо сгәыӷуеит. Урыстәылатәи аԥкьаҭмпылтә тур аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аицлабра адгылара азҭаз иреиуоуп амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи афинанстәи аинформациатә цхыраареи рыла еиқәнаршәеит. Ҳара даара ҳгәы шьҭнахуеит аҿар еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҟны рхы ахьаладырхәуа. Аԥкьаҭ ду атурнир ацхыраара анаҳҭоз, ҳара хықәкыс иҳаман ари аспорт аҿиара ҳҽалархәра. Афинанстә цхыраара адагьы ҳара излаҳалшо ала аинформтә цхыраарагьы ҳхахьы иаҳгоит. Насгьы иалахәу зегьы аспортсменцәа А-Мобаил ахьӡала ирыдаҳныҳәалоит ари аспорт аныҳәа, иалахәу зегьы ирзеиӷьаҳшьоит аманшәалара. Аԥсны ҳҭнықалақь Аҟәа агәаны аԥкьаҭ мпылтә ду азы излагаз аицлабра ахрыкәшахоит жьҭара 39 рзы. Аиааира згаз аԥкьаҭ мпыласыҩцәа иранашьахоит ахраҿақәеи амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Иара убасгьы аԥкьаҭ мпыласраҿы рхы иадырхәо раахәара азин рызҭо асертификатқәа. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахәбатәи аномер. Уи аатуеит Аиааира ду 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аибашьра иазку аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа рыла. Апроза аҟәшаҿы икьыԥхьуп ашәҟәыҩҩы Анзор Мықәба иповест «Мезиҭҟа ахалара иацу», иара убасгьы Мушьни Аҳашба диижьҭеи 120 шықәса аҵра аҳаҭыр азы иажәабжь «Ашәахсҭеи игәалашәарақәеи». Апоезиа аҟәшаҿы икьыԥхьуп Иван Микаиа иажәеинраала ҿыцқәа. Ашәҟәыҩҩы, академик Владимир Занҭариа 70 шықәса ихыҵит. Ажурнал иануп иповест ҿыц «Шьансоу иӡахәа ашьапқәа». Апублицистикеи аҵарадырреи рыҟәшақәа рҿы икьыԥхьуп Анатоли Лагәлааи, Саида Ҳаџьымԥҳаи, Валентин Коӷониеи, Аполлон Думааи, Џьамбул Инџьгьи, Џьубеи Бжьноуи, Инал Гыцбеи рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» иаарласны Аԥсны араионқәа зегь рышҟа инагахоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла 10-15, ҽынла 17-22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.